Cette chanson m'a été inspirée par un accident qui s'est passé sur l'autoroute où pendant 10 minutes, personne ne s'est arrêté. Ce fait divers a été relaté dans la presse locale par la personne qui a prévenu les secours. Devant tant d'indifférence de tous les automobilistes passant à ce moment-là. Couché sur un tapis vert, je regarde le ciel, et comme disait le proverbe, il faut goûter de tout miel. Je n'ai pas eu à choisir, et si je suis sur le dos, ce n'est pas pour dormir. Il y a du sang sur le carreau. Le soleil déjà s'élève au-dessus de la forêt, et comme au milieu d'un rêve, j'entends les oiseaux chanter. Un cortège de badauds vient se pencher sur mon front, ça ne doit pas être beau. Avoir la tête qu'ils font. Non messieurs, je ne suis pas mort, il ne faut pas vous affoler. Il vaut mieux attendre encore, l'ambulance peut arriver. Et si je ferme les yeux, ce n'est pas mauvais présage. Le sang baigne mes cheveux et coule sur mon visage. Vous qui passez sans me voir, après 220 heures, profitez, gardez espoir, avant que sonne votre heure. Si demain sur cette route, je vous trouvais à ma place, l'indifférence sans doute me ferait rester de glace. Car la vie est ainsi faite, à chacun sa destinée, et comme disait le prophète, gare à vous, âme damnée.